My people, my people, wahala dey. Wahala dey. All this native doctor, me, I only understand una. Una give you 24 hours. 24 hours have passed. I remember when I carry that news about 4, 5 days ago. Una give you 24 hours. See if you no bring the cloth wey Kambili wear the day when he kpai. Now, una talk am. Say something go happen to am. Up to now, we never see anything wey happen to am. Native doctor, I'm beginning to suspect you people. Pastors, una dey give you and Judy 7 days. I don give am 7 days more than 100 times. Make dem confess. These people no gree confess. I dey watch una with my one eye. Now, I don first tell all of una say Yul Edochie and Juju Juju, dem went, no, only Yul went to Lagos. I said it last week. Yul went to Lagos twice. Dey waka for house up and down. Dey go up, dey go down. Try to take one or two things, clothes from our beautiful Queen May hand, so that he go use am go give the native doctor. But he no succeed, because when he enter Kambili room, nothing dey. He enter his office, even the pictures wey he keep before, he no see anything. He no end there. He enter sitting room looking for picture wey dem put for wall. Anything concerning Kambili at all. He try to lay his hand to anything at all that concern Kambili. He no see. At the end of the day, he left. He came back again for the second time, begin to apologize to me. May answer say, "Why are you apologizing to me? You didn't do anything wrong to me. So why you dey apologize? Don't worry about it. Go." He wasn't comfortable with him. He was going up and down. He left. My people, another information dey reach my hand this morning again. According to wetin we dey hear for IG. But before we go, make I first greet my wonderful people, my amazing people, my gorgeous, my gallant men and women, gentlemen and ladies. Una good morning, afternoon, according to una time. Una welcome back to Angela Gist Me TV. Angel in the house. Yes, so if you never subscribe on my YouTube, quickly subscribe. If you dey watch me on Facebook, hit the button that said follow. Put on your notification bell always. Very, very important. So anytime when I put any program, you go dey among the very first people. So make una follow me, dey share my video. Make una also dey like my video. Make una dey like my video. My people, see am, always try to leave your comment for the comment section. Now, the matter wey reach our hand be say, Lincoln Edochie, una know say he dey support May Edochie right from time. He said he no dey put him hand for bad thing. He no like bad thing. And he no go sit down make anybody do anything to our beautiful Queen May. That is not acceptable. Okay, there is no problem. Now, Yul mama, him dey for house wey Yul and him papa, 'cause Yul came to the house. That's why they tell una say Yul mama dey house. Yul mama na elder for church, senior woman wey dey respect. Mrs. Josephine have married for 53 years. So there's no way Mrs. Josephine will leave the house because of wetin his son do or his husband do. Na dem go comot, no be her. Mrs. Josephine, una know how many years e dey? What do you people think he will leave the house to go and stay in his papa house? It's an abomination. It's not done anywhere. Woman with six children, with how many grandchildren? More than 15. Na now she go dey pack comot for husband house. He and her husband no dey quarrel. Because his last born do something, follow Juju Austin and left his wife. Then she will now pack comot for house. You know how many people don call me from Nigeria? They talk say, why we dey talk say Mrs. Josephine pack comot for house, that she did not like it. I didn't say it o. I no dey among of the people who talk say Mrs. Josephine leave the house. Because Mrs. Josephine did not leave the house. People keep on calling me and say, why did you guys, because the one una dey put am, they say, why una dey talk say Mrs. Josephine pack comot for house? That she did not like that thing. Mrs. Josephine no pack comot for house. Mrs. Josephine, the barrister, which is Yul mama, dey for her husband house. Biko, because that house is equally her house. She built that house with her husband. Okay, guys. So now the matter wey carry me come to that make me wan let una know now. Mrs. Josephine come hear where Yul Edochie papa with Yul dey discuss say because May dey respect Pete Edochie well well, e come dey discuss say they will go Lagos. Okay? that they will be going to Lagos. So now, na him, him mama come ask say, "Wetin una wan go do for Lagos?" Now they come talk say, ah, the cloth wey they say make dem bring for Kambili, for Yo, no be for him papa. For Yo, na Yo put him hand for dirty thing, no be papa. According to this news now, wey me I dey hear. So they come tell am say make he bring cloth. So they come dey plan say, okay, Ebube Dike and Yo, they will now travel to Lagos, because if May see Ebube Dike, of course, he will tell the security people to open door for Ebube Dike. Okay, because Yo dey respect Ebube Dike well. But Ola in-laws dey quarrel with May. They come dey ask May say, ah, why you still dey open door for these people to enter house? No open door for them again, especially you. You should not trust Yo for anything. No open door for Yo again to enter house. He cannot be trusted. So which May take the advice and call Yo, say, please, don't come around anymore. And if you want to come, you must inform me. Every time you just come without not informing me. So please, don't be coming like that. I don't like it. Because of my safety and the children's safety. Now Yo come say, what do you mean? Because you know what I mean. Yes, you know. Stop coming. Na him Yo come say no problem. So now the plan wey Yo and the papa get to go there, the father want to follow him, which Yo, May cannot reject a father to enter house. So now him mama come talk say he no get hand for that evil plan. Lie lie. So now him mother come call Link Edochie. So Link Edochie now come. Him mama come tell am say, ah, your papa and your brother and some elders, they dey plan to go Lagos o. And they say if they reach Lagos, they are going to tell our beautiful Queen May that no be say they need the cloth for anything. They want to lie for May so that May will give them the cloth. They want to tell May say because he na first grandson of, he na first pikin of Yo, as Diokpala, the son, the first son for Yo. E get some things, rituals wey they supposed to do for home. E get some things wey they take am take dey do. No be say na because na bad thing or something. Say they wan convince her so that she will pack the things and give them, go do whatever they want to do with it. So na him Link Edochie, him mama come tell Link Edochie. Now Link Edochie come say, "Ah, really? Is that their plan?" Na him mama come say, "Yes, but my hand no dey bad thing." So na him Link Edochie come ask papa say, "You dey plan to go to Lagos?" Papa come say, "Yes." Na him come ask papa say, "Wetin you wan go do?" Na him papa come tell am say, "Ah, na so for personal reason. E get wetin dem need to do for Lagos." Na him Link Edochie say, "No problem. You go reach May place?" Na him papa come say, "Ah, ah, why you dey ask too much question? Of course, he go reach May place." Na him Link Edochie come say, "Ah, no problem." Now, Link Edochie now left and go and call May. So he come call May, come tell May, say, "May," say, "Yes. E get wetin I want to discuss with you. I hear say my papa and Yo dey come Lagos and some elders. And they are coming for Kambili clothes. Please, don't give them any belongings that contain anything at all to do with Kambili. Make sure you will not give them. Make sure you keep it aside. Make sure you monitor them. Keep security guard stand by so that they will monitor them. They go check everything wey they do. Not allow anybody or anything touch anything, because they have plan and they have a reason why they are coming." My people, na him May come talk say, "Ah, daalụ sọ o, thank you. I don hear you." So some elders and Pete Edochie, they were actually planning to come to Lagos for Kambili thing, because native doctor told them to bring the clothes and they are coming. Na him May come say, "Thank you for informing me." So my people, as me and una dey talk so, Pete Edochie and his son, they dey prepare to go to Lagos, which men know already what they are coming for. I will surely come back to you guys to tell una if they still go or they not go again. I will let una know later today. The information is on the ground. Our ears on the ground. I go let una know how e play. Everything wey e happen, you guys will know. I no go leave una behind. For the video wey una watch today, I still put am for Ada Universe TV. The video wey una watch you and Judy pretend to be quarrel. They no dey quarrel. They are trying to cash out. They want to dey do wetin Odogwu and Asha dey do. They go pretend say they quarrel. They go dey get followers and views and comment, and they will be making money out of it. They are cashing out. That thing they are doing is not a prank. Both of them know why they are doing it. Okay, they are pretending, no, because Judy Austin almost laugh the time wey you come tell am say, "I will tell people more things about you that people don't know." She almost burst laugh there. She come repair her face. Me personally know that they are pranking. Me personally know they are broke. I personally know they make money because the video they post yesterday, they have 1.7 already millions view on that yesterday own. So that's why they did another one today. So for those of una wey say una dey happy say they quarrel, it's not real quarrel, it's a prank, okay? I want you guys to know. But if you stop visiting them, you will see they'll stop it because they are broke. They are very broke. So I go dey keep una informed. I go dey tell una everything about this family. Make una dey share my video, and I'll let una know for my next video. Thank you and God bless you all.